Ngebolang di kebun, cari durian lewat jalan baru. Welcome to Pulang Journey. Jadi, video ini tuh part 2 dari video sebelumnya. Kita ada beberapa orang nih yang mau pergi ke kebun sebelah. Sebenarnya kita mau cari buah durian. Kebetulan pohonnya itu di tempat yang berbeda, yang agak jauh jaraknya dari pondok. Jadi, untuk sampai ke pohon durian ini, kita harus putari pondok. Karena pohon duriannya ini agak berjauhan dari pondok. Nah, tadi saya lupa untuk video pohon duriannya. Dan kebetulan juga lagi belum ada durian yang jatuh. Karena letak pohon duriannya itu ada di tebing yang agak curam, jadi tidak sempat untuk buka HP lagi.